volta dei tempi. Perché se tu pensi Both crochet and shawl making are lost in the mist of time. The first crocheted hats were found over 3,000 years ago and were made of wool. te ne faccio vedere alcuni. Tu hai deciso di stare qua con me. Here are some crochet hooks. Iron, plastic. The first crochet hooks were made of bone or wood. Li ho trovati. I primi uncinetti erano fatti di osso oppure di legno. Sale e borsa sì accoppiati, un po' per riprendere anche quello che These are paired shawl and bag. They are the colors of Sicily. Our grandmothers also used shawls to seduce. Diciamo erotico in qualche It modo. took 2 months to make. Ed è It's triangolare. triangular, although a shawl doesn't have to be triangular. per me. I prefer the triangular shape. It's more meditative for me. Triangular like Sicily. Una terapia, una meditazione. Anche in momenti For me, embroidering is entering into meditation. Even in sad moments of my life, crocheting relaxed me. I've been crocheting since I was 10 years old. I started with shawls and then moved on to making bags as well. They're made of wool with these antique doilies. I'll show you this one. They are my roses. I put the fur in here. là, però qua dentro c'è il pellicciotto. Come look. I also make these things. They take years. They're blankets. Queste ci vogliono anni. Ci vogliono veramente anni. Cosa sono? Tende? No, no, sono coperte. Ah, che bello. Certo. Questo è fatto con lo 0,5. Sono Sì, tutte- sono pochette, come delle pochette un po' più grandi da mettere proprio così. These are like clutch bags, a little bit bigger. I'm wearing the shawl with its bag. Let's take some pictures. Benissimo. Pronta alle foto. Perché stai benissimo? Levatela se te la vuoi levare. No, lo scialle allora, sì, quello delle nostre nonne. Our Sicilian grandmother's shawl, which only covered the shoulders, was shaped like a crescent moon. The bigger one, the actual shawl, is triangular. Forma di mezzaluna. I love winter. I only use wool. I love black because I'm a daughter of Etna. But I'm Sicilian, and so I brought in this black with the bright colors of our land. Me lo immagino di notte prima. Lo immagino. Per esempio questo Often, before making a shawl, I imagine it at night. This one, for example, is a real madness, a free form, many process to create the triangle. First you make the daisy, then you surround it with black, and so on and so forth. cosa vuol dire? Che sono tante lavorazioni, ma se tu guarda ancora in certi comuni più piccoli, In some small villages around Sicily, you can still find the lady with a chair in front of the door, and they shawl on. Beautiful. a dislivelli, trovi sempre la signora con la sedia ancora davanti alla porta. È uno scialle È particolare. uno scialle.